ništa protiv komunista. Zovi, samo zovi, svi će sokolovi za te život dati. Za dom. Daj, ne dirajte me, čovječ. Nisu Hrvati, niko ne pjeva. Recimo da je Radman ovdje tu je bombu vatao. Jebote, Radman ovdje ga snima tam, jebote. Jebote, čeći u djedu na grob. Ne zanima to njih. Ne zanima to njih, jebote. Mala udba, ti ti rasikći, niko te ne vidi, svak te se boji. Živi antifašizam! Marš pička ti materija! Molim, to su barbari! Živio Tito! To su barbari! To su barbari, vandali! Sad ode na gemištu. Hrvatski narod! Dehidriralo, odi na gemištu. A ko te jebe? Ja sam bio u Petrinskoj 12, jes ti bio? Jebo vas vrag! Oni nisu, a ja jesam. Da. Možete štapu, možete odlaziti po meni. I moj bratić je bio u Golomotu. Ja sam bio u Gutičanu. Vi sad ovako pljujete, pa eto, pljujte po meni. Oni su mladi. Oni su mladi! Oni su mladi, to se točno vidi da su oni mladi. Jeste. To je točno, oni su mladi. No, ja spadam u one po koje bi vi trebali pljuvati. Da, ali roditeljski odgoj je zakazao. Jer to znate, jučer ste mogli pročitati u 24 sata. Da. Jučer u 24 sata ste mogli pročitati. Da je odgoj zakazao. Ali ako ste slušali gospodina, niste jednu lijepu reč čuli od njega. Samo pljuvanje po... Tito! Moraš da zločin! A čemu je ovo potrebno danas? Ko je danas u Hrvatskoj fašist? Nije niko. Mi nemamo fašista u Hrvatskoj. Imamo antifašista. Nema. Čerčil je rekao. Imamo antifašista. Ovo nije bilo potrebno. Jel to Jovo Kapičić, jel da, koji je bio na Golom otoku, jel da, koji je bio zapovjednik Golog. Mi u Hrvatskoj garantiram nemamo fašista. Nemamo ni antifašista. Nema, Hrvati i domoljubi. Koji vole svoj narod, ništa drugo i svoj domovini. Nezavisna biti. Tip u plavoj trenici. Bože, lijepa li je slika. Kad ti trestu gaće od četnika. Na kraju zapjevajmo Račku. Za dok spremni, za novi Hrvatsku. To je zlatna mladež, jel da? Oni koji su sinovi rukovodioca, koji su idoli. A sada neka krene pjesma. Koja?